cái chuyện si như là làm thế than thế bang rằng cái biết tung thang cái chuyện si cả đông bao nhiêu tu cả đông như cái puji mà cái than gì mà cái rata phan pachin kang tung nang cái lo alang li cái đam tang non hết jo epidemic aphan ki okang bu mate ake hai sarja katha epidemic ke ja long ki okang pe akapek NGO party dong ki duna bang ke ngilitum lang phera ra de thang kana hok ta ve athi pipon ma gote alang li phan a character ke honi to apran ke cheng pen na chini lasi laso jok si non ini lang phera ra ta pen lang phelong ke claim bang khu epidemic lo ka chi padu bang khu dan mi da kat lo dam lo mi lo su si tu lo asi ngilitum da alang ni phan thang ku don thai ve alang ni dam lo me lo si tamin non ke dang sot ni li ki pukang tunga bang ke alang ni hola dak NGO sem epidemic along chi pa ok dera fit alang ni tum ke claim thua bang ke aki hai sa ja ka thara phan ka pen dak epidemic long ke do an a leadership do han kaliling kalang lang a allegation hai aron re ahormu akoi ki kitab la so pathak ni ni di bang ke alang di ke hai kongrong pi phan pim rem lo athi pipon ma polotang te pini la NGO epidemic ke senge alang tung ka chi pu ke autonomous state hempe ka phan pu sipu ta non ke theklon non ka che char da ma te ra ta tung ka ke theklong a bang ke only la epidemic sal jai ka thar phan nang ka attack dun la si alang ni tung claim thek chok athi job ka theklong no non molom social media long theklong lo alang ni tum non karbie ang bong mate tribal ang bong kisung thektik la pusona pora husi alang ni tum bang ke tribal ang bong si kapachar hui mate tribal khayang bong si ron thama ke wani phancha lang tum non bor ibo ki pudun thang thungi inu sangpi vita kam sapi alang ni ke epidemic central committee long ke dam tang women wing no secretary lo si tami alang ni ke dam tang ke khe ki sung along a hok pe ra song ja pi pu si che pak lang lo la so job alang ni so lo tum han da mi penang an awareness pi lo along amai long tami so pin so tum ka che song long so lun ta che song nei so lun ta ja kong horang pi du nei pu si alang ni penang an women wing tum han ang kan pi la kar biang long pen ho dima so arat han da mi ta pu son si than bom lo ta pinya ni ke kam thulong mang ke alang ni tangka phan cho pipon ma polotang te alang li labang so party khe ki sung hektik apor hu la puson ke si song pleng te la si song bom hu si alang li okang bu la si la ke mili alang li tangka join ni si labang so party long ti okang pusin ni ke akoi pinang ko ko athema alang li non hejong media long chipak lang no ni president ang pipede la da ke khe ka si song long ke a pu le ke themuna ka li la si alang li non bang athi ve ong si athi ka bonai tak athi ki ri cha la si a hok pe bang la alang ni tangka join ni si kidun trigo puno chalo ti to aprang si media court tum hana kiru pilo nilidum kachu fateng pananglitum kewang pot si pinungwi nilidum pipot si tong scott pen lada nanglitum hana chu phanong kokma polote la hello non malong na NGO EPSLC atung kalili kalang lang la ake hai jai ka thar sir ake hai jai ka thar ke japon EPSLC afan allegation ke wan mate jai ka thar sir nilitum president of fan kalili kalang lang allegation ke wan aputhaksi nilitum karbiang longara ta thengno hi the theni ke thanun ji ning han asi lahlo je non patumi la pen pini sitami nilitum theklong lo ba katu ko be tum da theklong lo jela NGO APSLC atuma bang la horizon AK village agostin kram sarong dampen haladak pen an che bhong dam lo che tengkheng dam la puson si theklong lo la pen ke pini bang ke halabang so arizal bang ke aki hai jaiga thar phansi karbok da alang litum si haladak dam pen churi dam lo alang litum si haladak dam pen haladak ko pini chingki dam lo pini che tonte pen alang litum haladak si pupu che tengkheng lo bons tami non apithu bang ke
nilitum APSLC amai fujai ka thar sar fansi kalili kalang irrigation wana lasi labangso alam labangso irrigation kipia putha nilitum ake hai kongrongpi lapen kala APSLC NGO atum do anafa nilitum condemn no lapen ningduk cepaklang no athema karbiang lo ngara tatum chini pe me je ake hai je ka thar sar ko pusong si haladat agostin kramsa ka encroach ta ada alangli ka chirai tang along le long le ki thi da men ka chujoram thek po la pen ki ko son si je ka thar sar le forest land along dam pen haladat ko son si muni da pan pek dam thek po athema non ke chari bom BJP sarkar tumsi Mondol, Lat Mondor, ARO, and Chenglok, la pen ke Council on Land and Revenue, EM, and the BJP atum lo. Halatum sila ARO tumpan, la pen halatum si Mondol atum ana fansi tame halatum si kam kachut toy lo. La sit haladak jay kathar sarle long le putta ka bonai dam pen ki pidam galige. Aki hai jay kathar sarle haladak dam pen illegal la putta ka isu dam gali. Langli tum si Council pen and UCPC alang litum sila ka do ka beta len pata ke isu dai lo bon ta non akoi hi bang je ga thar pan pu bang lage mang hume mi la pen ke la bang ke chini da ka lam lo je la ke thek lor pen si je ga thar sar mate la APSLC je ga thar sar ke ja pon fa mane ke pa phuk dunji aja kong ke pe bob dunji la pen karbiang long a rat pan ka pa pa mang hura la je ga thar sar ke Japon PSLC along ke padun de ji fan kapamang huji fan si la so kam ke alang litum ke claim pu la ke nilitum jong dakji la pen ke karbiang long ra tum si tamya ke chini ke nang sot je la ka do ka we je ga thar sar fan jitu long le chu jorde forest land along dalang li si kabohai dam pu la ka do ka we ke la ke kapachu bai pa me la pen ke karbiang long ara fan nang jong thui pe me la pen la bangke jaiga thar sar fan ning ge the tum ning ge the pa weder ji a fan si la non NGO EPSLC tu non molom dute sang sepen alang litum bidikan limpen ke claim lo kasi nilitum la bang so pu thake nilitum che don lunde la pen karbiang long ara tum han si tambe chuning riji la hano nang litum ta asapta la bang so lam ke nang litum ta kroi credit nang ji athema ladak ke claim tu komalo polote ba labang so irrigation ke wan komalo polote nili asabu thani tum alangli kongrongpi alangli te inut lo alangli kongrongpi komalo polote lage ake damtang lang fer long ke alangli ex president lo EPSLC long ke lapen ke alangli ke damtang MEC huchita me alangli arjab dun lo bon sita me hala alangli karjab dun huchita me alangli fan lang ferrarata tu reject lo kosono reject puni lagi pu alangli fan that 1 PS with 52 PS pen only 1 PS si alangli high job 1 PS along si alangli fan wood pichot kantu ko via PS atum ke alangli fan wood pipe nasi hana dak pen nilitum chini lo alangli fan ke kar lang ferrarata tum ta reject lo lapen halabang sohut nilitum birtalong lo alangli ke la MEC election huchita me kongrong pi ke alangli BJP pen compromise nam de Guwahati lo lapen ke konon non hejong ke damtang MP election huchita me alangli ke along constituency long damsi je ka thar sar lake hinuda lapen alangli fan perem nangji pusi ake hai je ka thar sar fan alangli camping ke dam lo lake nilitum le kaningje kalilo ba nilitum le ke thanta kalilo lake hala constituent along constituency long ke thanam atumsi labang sorry report ke central committee long wan no asi alangli ke BJP agent bino ha ke cheng alangli MEC ki through dun hut pen masi alangli ke BJP pen se kam claim ra void la pen agent la som na thak se alangli fan ke nang than bom no alangli muduram le thesta me arni alangli ke pulo kongrong pi ke nilitum agent nilitum sinang ke toy dun pon alangli to menang than bom lo lapen alam ta hok lo alangli ke agent lo lapen non na si alangli that
langfer EPHLC pen alang ni kak juisi NGO EPHLC long ke join dun when na joke ni litum langfer CC committee tum thangda kan ho kabe ning ke oi ta ve la puson si langfer rat tu man si tame alang li ke damno milu pusi kaninje saide